Brothers are repeating them like Ezekiel missing them. I heat them up like boiling water, tea and cups. Don't hurt, not a prophet with no spirit. Feeling them when you're feeling them, get over it. And move on, keep the commandments and repent. You shall know the truth and it shall set you free. Felis anochi, felis dia, felis atardi. Ami ta oficial Ezekiel y nos ta kinan pa lanta e 12 tribunan di Israel ku no sa ken nan ken nan ta. Dus awe nos atrobe nos tin otro klas y e ta pa lanta 12 tribunan ku awe nos tin na mes supuestamente Arubiano y ku Bonaiano, Haitiano, Dominicano, Colombiano, Venezolano, Brasileño, dus en tur e nombernan ku nan a duna nos. Si ken ken ta nan, nan e oprimidonan. Dus uh, pero nos nombernan no ta asina. Paso nos ta e yu di e uh, Israel. Es decir, no nos nacionalidad, no hulandes, no hulandes, ni francés, inglés of cual otra nación. Dus nos tata ta Jacob. Jacob, su nombre kan bira Israel. Anto el a haña 12 yu hòmber ku ta Juda, Benjamin, Levi, Efraim, Manasse, Simeon, Zebulon, Gad, Ruben, Asher, Isakar i Naftali. Nos a partí den kuat skina di mundu, manera ku lesa akinan na Isaías 11 11. Partí den kuat skina di mundu, i tambe den buki di Santiago 1 1. Partí den kuat skina di mundu, pakiko? Pa nos mes falta, pakiko loke nos a hasi. So, den den e buki Deuteronomio 28, esei ta e blueprint dje Bijbel, ke ta splika kla kla. E profeta Deuteronomio 28, 1 te 4, e ta splika e bendishonnan, i versíkulo 15 te ku 68, e ta splika di e maldishonnan. Kiko nos a hasi malu pa por ta den e situashon di awe? Nos a kibra de laatste un mandamentu ku el a duna nos, de laatste un lei. Dus nos a bisa, ey, nos a bira lomba pa Dios, i ora e tambe bira lomba pa nos. I e di, Bo ke sirbi ami, bai sirbi bo enemigunan. Dus um, nos tin uh, nos website www.israelunited.org i nos tambe tin dos numero di kontakto, pero despues nos ta bai pone pa bosnan. Mi ta pasa over pa oficial Miguel. Bisa Dios Altísimo bendiciona bosnan. Mi nomber ta Oficial Miguel. Manera ku oficial a bisa, nos tin un klas awe, un otro klas pa bosnan. E ta, e tópiko ta prueba promé ku matrimonio. Dus, bo tin ku siña konosé e persona, sea hende hòmber òf hende muhé, promé den e bèrdat aki, promé ku bo drenta kuné pa bo yega na e kasamentu. No ta manera den mundu ku nos ta benta riba otro, konosé otro aki. Um, bon ta yama e tata manera ku Bijbel ta bisa e tata pa bo por um, bo sa? Um, konosé e, e yu anto pidi pidi e tata e e e hun pe duna bo e honor pa e e e gracia pa bo por drenta ku su yu. Bo sa kon mi ke men? Oficial Ezekiel? Ah, wak pa bisa eh. Awendia ta e de laatste un koko nan ta hasi, ta laga e tata ku mama mira. Señor e ta serio. No, no, dus ban hasi los ko, prome ke bira serio. Koi, ta mira e mundo a volta completo, sa? Dus nan no ta ripara ku esei ta un engaño total. Dus, hopi triste. Juist. Ok, kue boso pen, kue boso patlood, anto um, si boso tin pregunta, hasi libramente. Um, cada vez ku nos hasi oracion oficial Ezekiel, bo sa, ami ora, ami anto, ora ku mi hasi e oracion, mi sa ku, mi sa kiko Nos ku ta den bèrdat aki sa ki nos ta bisa i bo sa kiko ta na kaminda. Bo sa kon mi ke men? So, mi ta wak notisia, mi sa ku den parlamento di Hulanda tin, um, promé no kuminsá ku e klas, den parlamento di Hulanda tin, awor aki nan ke men di nan tin pasa e muchanan tambe um, e, e vaksin. Promé nan ta bisa e muchanan no ta bira malu, pero awor aki nan ke men di ta pasa e muchanan tambe. I e, e, e Satanas su tempu e oloshi ta konta. Anto nan, nan sa ku ta nos yunan, esunnan ku ta bin trese palabra despues, nan ke meni nan ta injektá nan. Bo kon manera, pero Dios su plan nan no por par'é no. Bo komprendé? Ke meni e ta hopi importante pa nos para firme p'e bèrdat. Ok, ban, ban kuminsá ku e klas. Um, na promé lugá, e klas awe bo mester bo mester promé lugá, promé ku bo yega na e kasamentu, bo tin ku konosé den e bèrdat aki ora bo bin kidenan, bo tin ku konosé e persona, sea hende hòmber òf hende muhé promé. Ningun hende no ke un hende ku no ta kumpli ku e lei. Ke men den bèrdat aki ningun di nos ku aña sa e bèrdat no bo no ta drenta ku un hende ku no ke kumpli ku lei. E koi no nos no ta Dios no ke koi na promé lugá i tambe nos ku konosé bèrdat esei no ta e kaso. Bo a komprendé? Dus ora ku nos bini aki dena nos ta bin ku diferente problema eifona te asta troumanan kosnan ku nos a pasa den dje. Anto, si bo no siña konosé sea e hòmber òf e muhé, bo ta, si bo drenta kuné, e stapnan ku bo tin ku bai, ku bo drenta kuné, bo por haña bo ku problema despues. Anto, despues e kosnan ei ta bai sali na kla, ey, esaki mi tin, esaki mi tin. Pero den kaso aki bo tin ku siña konosé promé segun ku e lei, statutonan, anto asina ei, ku e obranan ku nan hasi, anto e ora ei bo por bisa, okey, esaki ta esun ku bo meresé segun e leinan, bo por drenta kuné. Pero tin bia e kosnan ei ta dura, e konosementu por dura un aña, dos aña, tres aña, shete aña òf mas mes. Ke manda si abo ta purá pa kore drenta pasobra bo ta den emoshon, bo ke drumi kuné, anto e ora ei ora ku e situashon bin e ta kai den bo mes un den bo mes un man. Na bo mes tin ku handle kuné. Bo tin algo bisa ofisial? Sí, dus den e kaso aki un ta e misanan, kuran ku nan ta yama misa awe, un ta sinti ku mester bai. Semper kon nan a nan a gaya nos, anto kita pasa, e bo ta bai buska esun, pasobra ke men ey, e ta soltero of tin hende, nan sa ku ey tin e hende muhernan mas desente den e supuestamente iglesianan, dus eynan bo ta bai buska. Pero bo sa tambe ku nan ta buskando hende tambe, bo sa kon pa bo usa nan, bin ku bo liña nan, anto haña nan. Dus, anto asina bo ta haña un dje muhénan swak nan. Hopi ata muhénan swak nan ta haña asina, sa? Anto despues ki ta pasa, ta yega, ba pasa riba dje, despues sigui bai, sa? Un ta pa keda, un ta pa kuida ñuñu tampoko, sa? Dus, nan a bin djis pa hasi malu, sa? Anto den e kaso aki, den e bèrdat aki, un ta asina e ta bai. Bo no por yega bin hasi no. Promé bo tin pasa tur kos tin bai via di ofisial. Dus. Juist. Dus bo tin e stapnan ei. Anto tur kos mester ta na òrdu, manera ku Dios a pone. Oké, ban habri primeramente den Hebreo 13, versíkulo 4. Pasobra Nos ta papia kinana di matrimonio, ke meni bo tin ku siña konosé e persona promé ku bo yega na e matrimonio ei. Anto tin stapnan, bo komprendé? Ban wak ke ta bisa. E ta buki di Hebreo. Oh, sorry, Hebreonan. 3, versíkulo 4. Laga matrimonio wòrdu honrá pa tur hende, i laga e kama matrimonial ta sin mancha, pasobra Dios lo husga fornicadónan i adulteronan. Amen. E ta bisa laga matrimonio wòrdu honrá pa tur hende. Ke meni Dios ta honra e matrimonio aki. E no ta, e no ta honra um, hòmber ku muhé ta drumi ku otro, anto despues nan ta bai kasa. Bo komprendé? E kos si ta ta fornicadó e koitá. Ke men di, bo, bo ta drumi kuné, bo ta sak'é na estado, despues bo ta bati bai tambe. Bo komprendé? Anto bo ta bisa, no, despues si e, si e bai drumi ku otro hòmber, ata yalus ta biend'é ku yen ko, e ko e porkeria den mundu nei. No, den bèrdat aki, si bo ta bin den e bèrdat aki, bo tin ku sigui e òrdu, loke ku Dios ta bisa. Bo komprendé? Dus, e no tin kuenti no amiga ku amigu, manera ku nos famianan Nos hendenan den mundu ta esei nos ta nos ta um, bo ta honra esei. Anto den kaso ki bo no ta ni para esei pasobra pa bo e ta algu kon normal di kon nos a lanta asina. No, e mucha tin un bon gai hom. Amo, bo sa no. No, despues bo ta mira no, e gai tin bon trabou traha yu kuné pa bo pa bo pa bo bai biba huntu. Bo no ta bisa e kasa. Ke men nos Aha. Tambe oficial, awendia ke men ey, ta hopi hende ta bira macha contento sa nan yu, nan yu homber of nan yu muher ta ku makamba. Dus kaminda e Bijbel ta bisa ku un israelita mester kasa ku un israelita. Dus bo no por hasi Hebreo 16 kuater e no e no ta honra un matrimonio ku un otro nashon. Juist. No lubida, laga nos pone se énfasis riba esaki tambe. Um, no lubida ku e leinan Dios a duna e 12 tribunan di Israel. E nos, manera ku ofisial a bisa, nos no mag kasa ke otro nashonnan. E koki no ta un, un, um, un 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 grupo manera nan ta bisa ku ta odia. No, nos ta sigui manera ku e Beibel ta bisa, esei nos ta sigui pasobra nos ta kere. Awor tin bia tin nan ta tin nan ta kere ku pero nan tambe ta usa e Beibel, pero bos ta usa e Beibel pero bos no ta hasi manera ku ta Beibel ta bisa. Tur e religionnan ei semper nan tabata bisa ku nan ta usa e Beibel pero yu no ta hasié. Bo a comprende ke meni tin un kon tin un diferencia hopi grandi den nan. Mane bo ta mira aki, nos taba piano di e 12 tribunan di Israel. Bo ta mira riba e borchi aki, Juda, Benjamin, Levi, Efraim, Menasa, Simeon, Zebulon, Gad, Ruben, Asher, i Isakar i Neftali. Dios esaki nan bo por mira ora nos a wòrdu partí den e kuarta skinanan di mundu, nan duna nos e nòmbernan na bo man robes. Ke mende abo yu Kòrsou, Boneriano, Arubiano, Kurasoleo, ta bosonan ta e yunan di Israel. Bo a komprendé? Tin diferente koló di tur e tribunan den nos mes nashon. Ke men bo bai buska niun otro otro nashon ku no ta di bo. Bo bisa sa bon tine, bon tine, tin diferente koló. Yes. Anto masha bunita me ke me bon por bisa ku den bo nashon no tin un hende bo tin ku sali fe bo rasa bai den un otro nashon bai skohe. Ke me tur esakinan na bo maro bes aki e American Black, West Indians Black, e Haitians, Puerto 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 Ricans, Cubanos, puertorriqueño, cubano, dominicano. Yes. Ke meni, bo ta haña tur, tur, tur tipo manera ku bo ke. Ke men Dios su sabiduria ta hopi, um, e sa bon bon ku e kos ke a pasa ku no nos a rechas'é, pero e sa bon bon ku um, nos a meskla ku e, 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 e loke ku nos ta bezig aki no ta bai a base di koló, pero nos a meskla manera mi nos, ami mes a bin un tiki mas kla, pero ta bai segun ku bo tata, bo komprendé? Pero dus, pa boso komprendé akinana ku Dios ta bisa e ta honra e matrimonio ei. Anto, ora ku bo ta den e mundu ku bo bin ki denan, manera nos ta bisa bo tin ku siña konosé, esaki ta e promé kos ku bo mester sa. Ke mende bo ta un israelita, pero loke ku Dios ta bisa, bai na um, 1 Korintionan 11 versíkulo 3. Esaki ta un di e kosnan ku bo ta importante bo mester sa. Pasobra manera mi a bisa wori, ora ku nos hendenan bin di afó den e bèrdat, nos ta bin ku hopi problema, asta ku troumanan, ku tin kos ku bo no ta bai eens kuné. Pero bo a bisa, bo boka ta usa palabra di Dios, pero en realidat bo no ta kumpli loke ku Dios bisa bo. Wak ke ta bisa. 1 Corintio 11, versíkulo 3. Pero di 1 Corintio 11, versíkulo 3. Ma mi kier pa boso komprondé ku Kristu ta e kabes di tur hòmber, i e hòmber ta e kabes di e muhé, i Dios ta e kabes di Kristu. Ke meni Dios a pone un òrdu. El a bisa, Mi ke pa boso komprondé. Ke meni esei ta nifiká ku nos a lubid'é, tòg? Pero awor aki en realidat e bisa bo komprondé esaki na primeramente ku Kristu ta kabes di e hende hòmber. Esei ta un rèspèt, un òrdu ku el a pone. I e hende hòmber ta kabes di e hende muhé. I Dios ta e kabes di Kristu. Ke meni e ta Dios, Tata, Kristu, e Yu, anto e hòmber, anto e muhé, despues ta bin e yunan. E ta un òrdu. Ke men ku bo bini en bèrdat aki di eifonan, ku bo tin kos di traha riba dje, promé ku bo drenta matrimonio, bo mester sa ku e hòmber ta na e kabes di bo. Bo no por bai kontra koi. Ku bo bai kontra koi, bo ta bai tin hopi problema ku Dios, no ku nos, pero ku Dios. Bo a komprendé? Anto si nos komo e kabes di kas ta sigui e òrdu, ki bo ta kere? Bo matrimonio ta sano òf e tin e ta bai tin problema den dje? Pasobra ku bo a kibra e lei, bo ta kibra lei di Dios. Bo komprendé? Ke mei bo tin ku zòrg pa bo tene bo mes na loke ku Dios bisa bo, no loke ku hende bisa bo. Bo komprendé? Bai na 1 Tesalonisensenan 5 versíkulo 21. Ke men no lubidá no ku e hòmber el a pone na kabes di e hende muhé. Anto e hende hòmber ki ta un hende hòmber ku ta kumpli hustumente ku e leinan. No un hende hòmber ku ta bati bo, un hende hòmber ku ta take care di abo i bo yu i bo kas, i tambe e famia, e pueblo. Un hende hòmber ku ta mira situashon ku bo ta den piká, e ta korigí esei. Bo a komprendé? Pasobra e ta komo nashon. Ke meni ora ku bo kas ta sano, bo mester yuda bo nashon esei. Ban wak ke ta bisa aki dena. Teriburi 1 Tesalonicensenan 5 versíkulo 21 Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. E ta bisa saminá tur kos i tene duru na loke ta bon. Dus, saminá e persona aki hopi bon mes ku bo bin den bèrdat aki, saminá e persona aki, nos ta papia di en bèrdat, no? Ora ku bo bin den e kongrashon di IUIC, Israel Uní den Kristu, aki dena bo ta bai siña konosé diferente nivelnan. Ora ku e bisa ku saminá bo, e persona ku bo bin, bo tin ku saminá wak e persona aki kiko e ta hasi den e kas di Dios, ku e ta hasi e obranan di Dios, ku e ta kumpli ku e leinan, ku e ta un persona ku e ta deal ku situashon, bo tin ku saminá e persona aki, anto ke e ta bisa? Saminá tur kos? E ta bisa saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Bo tin ku tene duru na loke ku ta bon. Bo a komprendé? Esei ta bisa bo, saminá tur kos i tene na loke ku ta bon. Bai, bai na Romanos shete, versíkulo diesdos. Ban wak kiko Dios ke mende ku tene duru na loke ku ta bon. Awor pa abo den bista di bo emoshon ku bo tin, bo ta bisa, No, e mucha muhé aki ta bon amo. Esei abo ta yama bon den bo bista di bo karni, den emoshon di bo karni. Pero en realidat Dios ta bisa loke, Dios ta bisa loke ku ta bon. Anto esei bo mester sa. Romano 7, versíkulo 10, Romano 7, versíkulo 12. Asina anto, lei ta santu, i e mandamentu ta santu, i hustu i bon. Bo wak, e ta bisa su mandamentunan ta santu i hustu i bon. E mende si e e e mucha muhé aki ku e mucha hòmber, sea ku e e mucha hòmber òf e mucha muhé, nan tur dos mester ta hasi obra i ta kumpli ku e leinan den e kongrashon di Dios. Bo a komprendé? Ta loke ku ta bon, no loke nan ku ta malu, loke nan ku ta bon. Dus, bo tin ku buska un hende ku ta hasi e obranan di Dios. Ta p'esei bo mester, mester, mester siña konosé promé ku tur kos. Ke mende den tur situashon bo tin ku konosé. E mucha muhé ki mester un mucha muhé ku mester por kushiná. Bo a komprondé? Awor si e mucha muhé ke a bini si e no por kushiná, den e kas di Dios aki bo tin e lidernan ku ta kasá. Esunnan ku ta kasá, E mucha muhé aki ta supos di bai seka esunnan ku ta kasá pa siña e lokenan ku nan ta pasa den dje. Anto einana e ta haña instrukshon a base di esei. Bo tin bo tin algu bisa, ofisial? Sí, pa promé ta Dios ta honra e matrimonio, no? Dus, ora bon, ora wak e matrimonio di mundu awe, nan a kambi'é ku bo hasi hòmber ku hòmber, muhé ku muhé. Dios no ta honra e un matrimonio asina, e no ta eksistí. E no ta segun Bijbel. Anto ki bo ta pone Bijbel pone man riba dje ku no ta kuadra. E di dos ta loke bo mes a, a trese dilanti awor aki. Um, um, over di um, den Romano 7 versículo 12. Tu kos tin ku bai segun lei. Segun lei. Dus uh, tambe mundo ta bisa tambe ku um, bo por divorciá. No. En ta papia asina ei, en ta bisa asina ei tampoco. Dus Jesus a splika kla kla. Kon ki ora bo tin ku divorciá. Un ta kiko tabata bai hasi. Sa? Dus uh, tin ku paga tambe tinu riba e kosnan ei. Dus uh, anto saminá tur kos, saminá tur kos pa loke ta bon. Dus eh, den e kaso di e mundo tambe awe, ku manera bo a bisa awor over di kushiná. Yen ta bisa, eh, mi mi kushiná. Anto despues ora na kasa, eh, ah, nan ta sigui kumpra kuminda òf e gai mes ta sigui kushiná. No. E hende muhé ei, e tin ku bai siña kushiná. Dus e tin ku hasi segun loke tin den e leinan. E tin ku hasi kos ku ta um, su um, kos di su naturalesa. Dus, uh, se mi ta kere bisa. Dus, Yes. uh, un ta ke men ku, eh, no, bo mester hasi nada. No, pasobra bo por. No, bo tin ku bai siña. Juist. Ok, bai na Sirach um, 6, versículo 7. Ke men di manera nos a bisa ku e mucha muhé ki tin ku siña eseinan den bèrdat aki, no? Paso, no lubida nos a bisa nos ta biba e leinan. Ke men di E hendenan ku ta ta wak nos ku ta bisa kuenta i ta religion nobo, e hendenan aki nan no sa kiko nan ta bezig kuné, nan no sa. Bo komprendé? E men di ta hopi importante ku si bo no sa dis puntra, paso si nos ta ruman bo bo ta bai kont bo no ta bai kontra nos, ta kontra Dios. Bo wak ki Dios ta bisa den Sirach seis versíkulo shete. Entonces, era no paga tino riba dje, no? Bai contra loke nos ta bisa, nos ta lesando e palabra di Dios. No ta lesando nos mes palabra. No nos skibi nada. Juist. Sirach 6, versículo 7. Sa de boek di Sirach, se, Sirach 6, di bai. Sí, Sirach 6. Sirach 6, versículo 7. Sa de boek di Sirach 6, versículo 7. Si bo ke gana amistad di un hende, siña konosé den tur sirkunstansia i no dun'é konfiansa muchu lié. Dios ta bisa bo, si bo ke gana amistad di un hende, siña konosé den tur sirkunstansia. Manera mi a bisa awor, si e persona aki ta bin, e ta bin den bèrdat aki, e ta bin ku diferente problema, anto hopi di nos ta drenta den bèrdat aki, nos tin miedu di papia e bèrdat na promé instante. Ta p'esei bo tin ku bai serka e lidernan, anto einan bo ta papia e bèrdat. Pa bon por bin den bèrdat, anto gaña skonde kere ku bo a mira un gai, anto bo ke sa bo ta bai drenta ke gai ei, anto bo no ta bisa nada. Bo bèrdat ta bai sali na kla. Mihó bo papia bèrdat, anto e ora ei, ora bo papia bèrdat, Dios ta kita tur bo pikánan. Bo a komprendé? Pero ku bo a bin kere ku bo ta skonde ko pasobra bo ta abo komo muhé òf hende hòmber tambe ku nan ta kere nan ta bai riba e muhénan asina ei. Wak, ta p'esei mi a bisa den bèrdat aki nos ta korigí otro den bèrdat. Hendenan ku ta skucha nos no kere ku den bèrdat aki nos no ta korigí otro. Ami a lanta den religion ei nan ta korigí otro, ta ta kuenti ta drumi ku otro ki banda nan muhé ta bin aki banda nan ta bisti sexy, yen kos straño ta sosodé aki den tin e kos ei no. Aki den nos ta korigí otro. Ke meni bo tin ku siña konosé persona aki den tur kos. Wak e e mensahe pa mi ofisial. Sí. I no dun'é konfiansa muchu lié. Ke meni abo ta mira e mucha promé ku bo konosé bo ta bo ta dun'é konfiansa muchu lié. Anto sin dal e stap na manera ku ofisial a bisa promé bo tin ku bai seke lidernan. Si ta e mucha hòmber ta bini den bèrdat aki òf e mucha muhé, e lidernan a konosé e tempu ku e tin den bèrdat aki kon su trabou ta. Abo, abo, abo no konosé tòg? Ke meni bo tin ku bai serka e lidernan. Nan por bisa bo e mucha muhé aki ku e ta hasi bon obra òf e e hòmber ku e ta hasi bon obra. Nos ta bai komprondé bon den e klas aki. Bo tin algu bisa ofisial? Sí, tambe manera ora bo mira ora un hende ku ta ta traha e trabou di prostituta, ku no ta segun Dios su boluntat. Ora ora e laik e bai, e dici, ey, e bin join nos, kin tin ku pasa? Pues e tin ku laga tur e spiritu malonan ke tin riba dje, paso bo bende lubida, bo ta kana ku spiritu malo ku tur hende ku bo drumi kuné. Tur e konai ta tuma tempu pa laga tur e shushedatnan e sali dor di bo ta limpiando bo mes ku tur e mandamentunan, sa? Dus tin ku deal ku tur e kosnan. Bo por yega bai bisa, ey, mi ta bai kasa ku tal i tal. Ata awo, bo a pega kuné, awo tur e spiritu malunan ta riba bo. Juist. Ta p'esei me mane me bisa woi aki den nos si ta corigi otro, nos ta nos ta safe nos hende na paso si un hende bin ku malesa den kaso ki e e bo tin ku prueba tur kos. Paso si ta esei ta un hende eerlijk mane me bisa e ta bisa bo bo sa kiko me bini pero mi tin sierto kosnan. Bo komprende? Dios ta kura e hendenan asina aki pero un hende ta bin ku malesa e no ta bisa eseinan e ta skonde ante ku Dios ta rabia. Dios, e persona aki bo tin ku siña konosé den tur sirkunstansia, anto e mester hasi bon obra di Dios. Ok, e mester, mane me bisa kushiná. Ban na um, um, 1 Samuel 8, versíkulo 13. Dus, e tin ku hasi bon obra. Einana bo ta mira ku bo ta, bo ta, bo ta eksaminá, bo ta siña konosé, bo ta bisa, ambo, e ta kushiná, bo ta mira e konstant, bo ta mira e ta hasi trabou di Dios. Bo komprendé? Asina bo ta siña konosé situashon bin, bo ta mira kon e ta handle ke situashon. No un hende muhé ku ta habri boka, habri boka, konstant habri boka. No, yun hende no, yun hende den bèrdat aki, di e banda di hende hòmber, di e banda di hende muhé, esun ku ke un bon kasá, nunka ta dal e stap elí. Bo wak ke ta bisa? 1 Samuel 8, versíkulo 10. 13. 13. Tambe e lo kohe boso yu muhénan pa ta trahadó di perfume i pa ta kòki i trahadó di pan. Ke men e mucha muhénan aki ta kushiná, e ta bisa ta skohe mucha muhénan pa kushiná. Nan ta traha diferente kos. Kushiná, kòki, ke men Dios, ey, na mi splika bo, Dios ta p'esei ora bo a vòlg e palabra, ora bo a sigui e palabra, bo no por skip. Pasobra e ora bo haña sa, ey, bèrdat mi por sigui loke ku mi ke hasi, ta loke ku, si bo ke hasi loke ku Dios bisa bo, bo ta bai mira prosperedat den bo matrimonio. Bo a komprendé? Bai na Tito 2, versíkulo 2. Ke meni e mucha muhé aki tin ku hasi obra, e hende hòmber tin ku hasi obra. Nos ta papia di tur, tur dos banda. Nos ta papia di e banda di e mucha muhé so. Ke meni tur dos banda tin ku hasi e trabou di Dios. Pasobra ku bo mir'é finalmente ta bai a base na ku bo kasa, boso dos ta bira un. Ta e kas ei ta esun ku Dios ta bai bendishoná. Ban wak ke ta bisa. Ta e buki di Tito 2, siglo 2. Pa reinan i tur esnan ku ta den outoridat, pa nos hiba un bida trankil. No, sorry, sorry, no. Ku ken lesa? Ta Tito 2, versíkulo 2. No, Timoteo ta ta. Sí. Kaba. Tito 2, versíkulo 2. Hòmbernan di edat mester ta moderá, digno, huisioso, sano den fe, den amor, den perseveransia. Bo wak e ta kuminsá ku e hòmbernan, ta e hòmber promé. Hesus ta kabes di e hende hòmber, ke men e hòmber mester ta na òrdu promé. Ku si nos ta lesa e konaki, si nos no ta hasi e konaki den nos kas, ta ken ken boso ta kere nos ta? Bo ta mira nos, si bo ripará Israel uní den Kristu ta, bo ta mira hopi di nos manera e profesia di Joel, E Spiritu di Dios a pasa riba esunnan yòn. Bo ta mira hopi di e lidernan yòn ta guia e hende grandinan. Esaki ta un profesia ku aki ta unda pará nos ta tira. E koki ta Spiritu di Dios ta riba nos. Ke meni nos ta sigui loke ku e palabra bisa. Si ami a hasi un kos malu, mi ruman ofisial Ezekiel ta korigí mi, Ey, ta kiko e kos ku bo ta hasi aki? Ban den lei, mira, bo ta sigui Dios? Ta asina nos ta dil ku otro. Bo a komprendé? Sigui lesa. Versíkulo 3, Di e mesun manera, muhénan di edat mester ta reverente den nan komportashon, no kalumniadó, ni sklabisá na biña, siñadó, siñando loke ta bon. 4, Pa nan enkurashá e muhénan hóben pa stima nan esposo, pa stima nan yunan, pa ta huisioso, puru, bon ama di kas, kariñoso, siendo sumiso na nan mes esposo, pa e palabra di Dios no wòrdu deshonrá. Bo wak ke ta bisa, e ta duna e kosnan presis. Ke mene abo tin ku opservá den e kas di Dios ora bo mira e mucha muhé, wak ke ta hasi su obranan. Si e mucha muhé ki ta sinseramente ke ta hasi su obranan, kere mi e matrimonio ta bai ta bendishoná. Bo a komprendé? Paso Dios ta mira ku e ta bai, e ta kumpli manera e ta obedesé. Sigui lesa, te ku ocho. Versíkulo 6, Di e mesun manera, eskortá, eksortá e hòmbernan hóben pa ta huisioso den tur kos, presentá bo mes komo un ehèmpel den bon obra, ku puresa den doktrina, ku dignidat, ku palabra sano ku no por wòrdu kondená, pa e oponente wòrdu brongosá sin ku e tin nada malu di bisa di nos. Bo wak e ta bisa ei pasobra e enemigu ta duru nos tras. Bo a komprendé? Ke manera ta hopi importante pa bo mira ku e hende hòmber òf e hende muhé mester dediká. E hende muhé tin un tarea hopi, hopi grandi. Bo a komprendé? E tin un tarea hopi grandi pasobra ora ku e hòmber ta bai trabou e ta guia e yunan. Awor bo ta haña bo ku bo tin bo ta drenta kuné sin siña konosé e problemanan ei ta bai sali riba bo. Anto nos a eksperensiá e kosnan ei hopi den e e kas di Dios. Nos a eksperensiá, nos tin eksperensia den e kosnan ei. P'esei nos ta keda bisa si bo a bula e òrdu Anto e ori kos ta pasa ku bo, e ori abo mes tin ku deal kuné. Bai na Proverbio 31, versíkulo 15. Ke meni e hende muhé aki tin ku hasi bon obra, anto esei abo tin ku wak, sea e hende hòmber òf e hende muhé, pasobra si no bo ta haña bo ta bringa den kas. Tambe no lubidá, ora bo bini, bo tin ku kambia bo style. Ke men bon ta bira papia palabra malo, bo ta drenta ki den papia palabra malo. No. Bo tin ku kambia, kos di stop. No di kuenti ora kos malu pasa, tabata rabia ki bringa. No. Tur e kosnan tin ku kambia. Tur e kosnan tin ku kambia. Dus esei ta e so ser e bon ehèmpel. Dus no. No manera antes. Yes. Proverbionan 31 versíkulo 15. E ta lanta mientras ta anochi ainda i ta duna kuminda na su famia i tarea na su sirbientenan. Ba wak, esaki ta un, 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 un esposa ku ta kushiná. E ta lanta. Ki ora ta bisa ta lanta? E ta lanta mientras ta nochi ainda. Ke meli, e no ta drumi te djero sori me ainda. E ta duna. E ta un, e ta un esposa ku ta lanta trempan pa zorg pa su. Awo makina bo si bon konosé e persona ki bo ta drenta kuné. Ata awo bo ta lanta pa bai trabou. Ainda ta skur pero bo no tin nada drecha den. Ata bo mes tin bai drecha pan. Pa bo bai trabou kuné. Awo kon bo ta bai hasi? Awo bo ta bai bis'é tin pan? E bisa bo ta ki awo ki mi ta hasi friu, mi ta drumi bo e deken, mi tin gana di sali, ata bo. Bo tin ku siña konosé persona promé, ta p'esei nos ta avisá nos rumannan, siña konosé promé. Esei ta tur ofisial? Sí, pero awor tin hende ku lo kere e bon. Ta bai di bini e bèrdat ke ta bira katibu. Ta bin ku un tin ku drumi lanta masha mas trempan mes i drumi masha lat mes. Ta katibu e koi. Pero nan ta komprendé ku esei ta e tarea di naturalesa. Tarea di naturalesa ku ta. Ku. Pero ten kino, esunnan ka pensa asina, kaminda nos ta aki un ta nos pais. Te mene tin nivelnan mas leu spiritual ku bon ku bon sa aina. Ami no ke ta aki nan mes. Ta nos mes falta ku nos a kiba ke leinan, awor nos tin ku paga pa loke ku nos mes a hasi. Awor ki Dios a duna a yama nos, awor nos a pèrdè tur e kosnan, awor nos ta rekonosé tur kos bèk. Ke meni, e ta increíbel. Si, si un muhé ke ta bisa? Dus si muhé no ta traha, e ta na kas. Dus su kon por uh, pensa asina? Anto si nan mester drecha nan uh, pa Cristo, nan lo bisa nada mes. Dus hopi gente tin boca di papia, boca di bisa tu cos, pero ora Cristo ki nan bo bisa net nada, so ta hasi bo tin hasi, anto e ora ku baha bo tin hasi, so si no ta ayo. Yes, pasobra ora ku bo ta den mundu, ora bon, awor ku nos ta papia di e bèrdat, ora bo ta den mundu, e kosnan ei, ami no por ni imaginá mi Awor aki den mundo tur cos ta bay malo ke Remy paso bon por ni confia otro ami ta bisa esunnan cu ta scucha claramente cu bo ta den mundo cu bon conoce berdad bo no sa cu ora bo bay traha cu casa ta na cas bo no sa paso e cuey ami mes a pasa den cone pero ami no ta casa mi ta haci porkeria mi tabata haci ke mi ami no tabata sa miyo pero awor aki de conociendo un berdad bo ta haya manera miedo pa nos rumannan eyfonan bo ke bisa nan e co E koi, e koi, bon, bon por imaginá bo ta mesun kon un ehèmpel, um, bo ta, bo ta un, un, un hende ku ta huma sigaria, despues bo stòp 30 aña, bo no por haña, bo no por ni sinti e oló mas asina fis, awor un style asina koi ta ora bo a den mundu, bo no sa. No lubidá nos ta hendenan, um, um, hendenan santu, hustu nos ta. Bo a komprendé? Nos a kai masha brutu mes, nos a kai hopi hopi atras nos ta bai. Pero awor nos tin e chèns pa bini bèk. Ke meni, e ta hopi importante pa boso komprendé ke meni siña konosé e persona promé, paso akinan bo por mira kon e e esposa ki ta lanta, e ta take care. Mi no ta bai den diferente kos, nos por bai poko, pero nos ta tene na un nivel pa boso komprondé, pa e ta hala bo atenshon pa tene kuenta ku esaki. Awor tin hopi di nos manera nos a bisa i ta wak aparensia i nos ta kore drenta ku nan, bo komprondé, sin siña konosé nan, anto nos ta bula e lidernan bai tras di di lomba anto pa drumi ku e nan sin tene kuenta ku esei. Ba na Sirach diesnuebe versíkulo kuater. Ora ku bo hasi kosnan aki, kos kos ta bai pasa ku bo. Pasobra bo a kere ku bon ta bon ta sigui e òrdu, anto bo a bisa, aha, kos lo bai bon. Awor ban wak ki Dios ta bisa. Den e buki di Sirach 19 versíkulo 4, Es ku duna konfiansa muchu lihé no ta usa su kabes. Es ku kometé e eror aki ta hasi su mes daño. Ke mene ku bo duna konfiansa, bo ta bisa no, bo no ta sigui e òrdu, pero bo ta basilá den tras skondí, anto bo ta duna konfiansa. So, nos komo lider ta bai ripará, pero dikon e mucha aki ta papia ku e gai aki manera ku ta ta kasá nan ta kaba? Ke mene e mucha haña asinta konfiansa den bo, anto despues a taba wo. Wak ke ta bisa es ku kometé e eror aki ta hasi su mes daño. Ora ku e problemanan bin riba bo, bo sa kiko bo ta bai haña bo kuné. Bai na Proverbio 31 versíkulo 30. Ke mene. Proverbio 31 versíkulo 30. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat. Ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Juist, pasobra ora ku el a bin den e kas, abo a wak pafó bo a mira. Anto abo, abo den bo ya bo mente kaba a pensa, no, esaki ta un nan ku um, um, bo sa kaba kita bin den bo mente pa bo drumi kuné, anto sin sigui e òrdu. Anto en bes si bo wak a base di lei pa pa e tin e e mester ta esun ku ta kumpli ku lei pero ba den momente ya ba mira kaba um, um, relashon seksual. Esei a bin den momente. Ta p'esei e eror ei abo mes lo kometé si bo hasié. Dus bo tin ku siña konosé e persona aki promé. Esun ku bo ta bai kasa kuné bo mester siña konosé, tòg? Anto, manera nos a bisa, e tin ku demostrá su obranan i tambe e mester ta un hende ku por dil ku pruebanan. Bo bo tin ku mira e kosnan aki den kas. E mester ta un e mester ta un hende ku ta lucha ketu bai. Bo a komprendé? Bo ta mir'é e ta lucha ke meni den den e kas. Anto sin kasa ainda bo ta mira e kosnan aki. E lidernan ta bisa sierto kos, bo ta mir'é e ta dal e stap ei, e ta hasi esaki. Bo ta bisa, no, inkreibel. Bo a komprendé? E no ta e mucha muhénan asina ki nan no ta entregá, nan no ta give up, nan ta nan ta sigui lucha pasobra dikon nan a bin pa yuda traha e kas di Dios. Nan bin ki dena pa sinta, bin skibi, nan no ta hasi nada. Nan bin pa traha e kas, pa nan tin nan kasá pa sigui haña yunan, pa sigui deliberá te na te na momento ku Hesus bini. Paso ora ku nos bai, ken ta bin sigui papia bèrdat? Ora bo yu ta huma droga, bende droga den kaya, ken ta bai papia ku nan? Ta nos yunan ku ta lanta den bèrdat aki. Ke mende tene bon kuidou ku esei. Bai na 1 Juan 4 versíkulo 1. Pasobra manera nos a bisa bo mester um, siña konosé promé, bo tin ku check tur e spiritunan di nan, pasobra tur kos ku nos ta deal kuné ta spiritual. E lei ta spiritual. Abo si bo a mira karnal, kos ta bai malo, pasobra abo a pensa, no, bo por deal ku nan den karni. No, bo no por deal ku nan den karni, ta Dios ta esun ku ta kambia tur kos. 1 Juan 4 versíkulo 1. Vamos a ke ta bisa. 1 Juan 4 versíkulo 1. Stimanan, no kere tur spiritu, ma pone e spiritunan na prueba pa mira si nan ta bin di Dios. Bo tin ku pone e spiritunan na prueba pa wak si nan ta di Dios. Tur hende ku ta den bèrdat aki tin ku wòrdu poni na prueba pa wak si nan ta di Dios. Paso hopi ta bin bisa, ok, no, mi, mi, mi ta kere den Dios, pero na final bo ta bin mira ku no ta e kaso. Bo a komprendé? Sigui lesa. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Lesa esa tur? Sí. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Dus, Import e parti ku mi ta ke tin ta pone e spiritunan na prueba pasobra tur mi anima e bisa tur kos ta spiritual. Bai na Romanos shete dieskuater pa no proba esei. Tur kos ta spiritual. Dios aki nana nos ta dir ku lei, statuto i mandamentunan. Anto Dios a laga nos sa ku for di kuminsamentu ku e lei ta spiritual. Anto ku ora ku bo a kere ku e lei no ta spiritual, ku bo a hasi bo mesun lei den bo mente, kos ta bai pasa ku bo. Wak ta bisa? Juan 7, versíkulo 14. Pasobra nos sa ku lei ta spiritual, ma ami ta di karni, bendí komo esklabo na piká. Ate ta bisa bo e lei ta spiritual, abo ta den karni. Ke men si bon kumpli ku lei ta den karni bo ta e ora ei. Bo komprendé? Bai na. 1 Korintionan 7 versíkulo 9. Manera awor ei met ofisialnan a bisa promé ku kòrda ku e e matrimonio ta pa semper. Ke meni ora ku bo siña konosé un hende, e matrimonio ora ku bo kasa un di kuenta bira aki bira aya mas. Ora ku tin situashonnan den matrimonio bo tin ku siña bai na e leinan pa dil ku nan. Den mundu un tin koe den mundu ba kasa den mundu. Anto, den kaso ki ora tin problema, esun ku rabia batié, el a bebe, el a sali bai drumi ku otro hende abòrna. Anto nan a puntr'é ke a pasa, no, pasobra esaki, esai. No, den bèrdat aki bo tin bai siña dil ke leinan. Anto, den kaso ki si hende muhé mester kòrta bo orea, abo, ya, e lei ta, abo tin e chèns pa para ko, bo no por hasi nada mas. Ke meni, no, den e parti matrimonio aki, awe nos ta duna un parti, pero tin hopi kos ku bo por, nos por bai para papia tur kos. Nos tin gana di papia tur kos, pero nos un por. Bo komprende lese? 1 Korintionan 7, versíkulo 9, Ma si nan no tin dominio propio, laga nan kasa, pasobra ta mihó kasa ku kima di pashon. Esei ta 1 Corintios 7, versículo 39. No, 9. Oh, ok. 1 Corintios 7, versículo 39. 1 Corintios 7, versículo 39. Un esposa ta mará na su esposa, tanten ku su esposo ta na bida. Ma si su esposo muri, e ta liber pa kasa ku ken ku e ta deseá. Basta ta den Señor. Wow! Ke men asina me bo tin chance den berdad aki ku ku bo a bisa ku ba ku um, si bo kasá muri, bo por bai buska un otro hende eifona ku no ta den berdad. E mester ta den e lei. Ke men wak kon Dios, hasta Dios ta protehá e muhé, no? E hòmber tambe. Ke men pa bo mira ku ey ey Dios ta hopi bo ese su Dios su sabiduria nos nos a hasi malu nos a laga Dios bai sigui otro idolonan di mundu kosnan malu di mundu anto kaminda Dios ta bo ey palabra di Dios tin hopi poder bai na Proverbio 18 versikulo 22 pasobra e hende aki ora ku bo konosé ta un hende di balor e ta no bo komprende ta un tesoro ku Dios a duna bo. Bo comprende ke meni bo tin ku siña konosé persona aki. Bo bo ta ora bon tin kos por sosodé den bida, pero e kosnan ta kosnan ku um, kosnan ku bon sa bo ta e, e, e esposa ta skucha di e esposo pa e siñ'é. Bo comprende? No manera mundu ta siña nos. Ban wak e ta bisa. Sali buki Proverbio 18, versículo 22. Esun ku haña un esposo, sorry, esun ku haña un esposa ta haña algu bon i ta risibí fabor di for di Señor. Ora ke ta bisa ei, ke meni pa haña un esposa ta algu bon. Ta algu hopi bon e ta. Oficial, dikon tiene ta ora ku Dios bisa bo esaki ku bo hañ'é ta algu bon, dikon? Dios a traha, a saka e traha e muhé for di e hòmber, no? E ta parti di bo bon por kanta. Me kon un ehèmpel, un outo ta kore sin kore sin tayer. Kon un outo por hasi kore sin tayer? E ta parti di e outo. Dios a krea nos asina kaba. Ke meni ora bo haña un esposa ta un bon kos e ta. Bo komprendé? Pasobra e ta parti di bo. I bo a risibí fabor for di Señor. Juist, bo ta risibí fabor for di Señor. Ke meni Dios ta bo dianan lo wòrdu prolongá, bo tur loke nan ku bo hasi ta unu, Dios ta bendicion. E ta wak tur e kosnan aki. Den e matrimonio tin sekreto pa Dios, no? Dios ta stima esei. Uh, Proverbio 31, versíkulo 10. Ke meni ta hopi importante ora ku bo haña un esposa, bo haña un ta algu bon e ta Dios ta bisa. Anto bo ta risibí fabor for di Señor. Fabor bo por mir'é den tur aspekto ku Dios ta dil ku bo. Bo a komprendé? Bo a wak ke ta bisa? Esei ta buki di Proverbio 31, versíkulo 10. Un muhé birtuoso, ken por hañ'é? Pasobra e bal muchu mas ku rubi. Bo wak ke ta bisa ei? Lesa un bia mas. Un muhé birtuoso, ken por hañ'é? Pasobra e bal muchu mas ku rubi. Dikon e ta bal muchu mas ku rubi? Paso e tin balor, e ta siña bo yunan na kas, e ta kushiná. Ora bo yega kas, e no ta pleita ku bo. Bo komprendé? Ora ku un situashon tuma lugá, e sa kon pa papia ku bo. Anke ku hopi hende ta pensa tin bia hendenan no ta komprende palabra, ora bo a deal ku palabra di Dios, Dios ta hisa bo nivel spiritual. Anto ban pone den kaso ki si e muhé tin kos di traha riba dje den bo matrimonio, por ta bo a bisa un kos ku e no gusta, e ta usa su sabiduria kon pa papia ku bo. Por ta n'e momento ei bo a bisa un ehèmpel, bo a bisa ok esaki no mag, pero na su manera E ta papia ku bo na e rèspèt ke tin. Den momento bo ta bisa, ok, e koki bo ta hasié aki tres dia. Por ta e mesun sa ku bo a pens'é, pero ora bo hasié aki tres dia, e mes ta bisa bo, amo, danki pa loke ku bo a hasi. Te asina tin nivelnan den matrimonio ku Dios ta laga bo haña esei ora ku bo ta deal manera ku Dios a bisa. Ke meni e esposa aki ta usa su sabiduria, e ta stima bo manera ku Dios a bisa. Ey, pero Bai na sir Oficial, dus uh, pa enan como de bon, no? Dus lo que e Bijbel privado ki nan ta e casa, es e casa bon di antes e. No es un ku ta papia grita ku ba basicamente ta hombre ta, dus ku bin bin de bo cara ke bacha kabou. Mi ta bai, mi ta bai, ki tur konai. No, un ta sina ke meno. En ke men of uh, ta hopi hopi bon den sex. Hopi bon den sex. No, un ta koe ke meno. Dus, tu, tur e konan ku tin den Proverbio 31, e ta hasi. Dus, uh, no manera antes, uh, dus manera awe en dia. Dus, uh, Juist. Ke men di, e ta, e kosnan e ta kansa bo kabe. Anto, mane ba bisei, nos a kuara bo, nos a wòrdu destruí, nos no sa nada, nos a kibra ke leinan, Dios a kastigá nos generashon pa generashon. Awor aki ku bo mira nos ta tresiendo e konan aki ta sabiduria ku Dios a duna nos. Bo comprende? Anto nos ta biba nan. Ta mesun ko bo tin teoria, bo tin praktijk. Me kon un ehempel, bo ta bai um, trabou, bo ta siña, eh, bo ta siña pa den opleiding, bo ta e teoria despues bo tin praktijk. Nos ta praktika, nos ta bibé. Anto ku prueba nan ku nos por papia awe ku nos ta para p'e. Pasobra koki ta bida i morto. Tin hende no ta kere, si nos no stima nos rumannan, nos ta hasi kon aki. Ke meni ban ta serio, ke meni ora boso mira nos, nos no hasi wega, me ko e disipelnan ta kana ku Hesus, nan tabata hasi wega. Um, kada sekshon di aña nos ta birando mas serio. Anto e enemigu ta hopi spantá. Bo tin algo bisa ofisial? Sí, paso ora bo presentá dilanti Hesus komo kasá, komo ta presentá? Ah, bo ta pará dilanti bo kasá, bo ta pará dilanti bo hòmber, e no por, Hesus ta deal ku bo, e ta deal ke, ke ka, e hòmber promé, te ta kabes di kas to. Ah, bo. Um, no, Hesus, mi ke bisa algu, mi ke bisa algu, morto bo ta. Ba bisa algu, bo sa, mi sa ku, wara, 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 ba bisa algu, um, Na mi, na mi, na mi, na mi, na mi prueba algo. Ban Genesis, na mi prueba algo. Bo sa ene na mi se sai koki. Ban Genesis, um, lesa, na mi wa, lesa 3 versículo. Kumisa Ah, lesa 8, Génesis 3, um, 3, 8. Nos a pasa riba dje pura pa mi, pa ene na comprende lo que ku oficial a bise. Seca quién Jesús a bin? El a bin seca mujer of e hombre? Vamos lá. Génesis 3, versículo 8. Génesis 3, versículo 8. Y nan tabata tende e sonido di Señor Dios, canando den e hofi den aire fresco di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor, Dios, meimei di e palunan den e hòfi. E ora ei Señor Dios a puntra, sí, e ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a Ken la bis'é. yama? Ken la El a yama yama? e hòmber i a No, la bis'é. yama e muhé. E hòmber i a bis'é. Hesus, Hesus, Dios a bisa no, mi ke pa boso komprondé Ken ta kabes di ene hòmber? Hesus. Ken ta kabes di Hesus? Dios Tata. E hòmber ta kabes di e muhé. Hesus ta bin seka e hòmber, e no ta bin seka e muhé. Ke men di? Lesa pidi ei. E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e sonido di bo den e hòfi, i mi tabatin miedu pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a bai skonde. Ok, bai bèk. Ke men di e hòmber tabata tin miedu. Ke men awor ki bo tin miedu? Ke men di mihó bo para manera hòmber, manera ke ta bisa den ta ta un Reinan dos dos, no? Sí. Ke men di awor ki den bèrdat aki para manera hòmber pa bo por enfrentá e maldat. Paso awor ki ami ta mira yen noticia na Kòrsou tur kaminda hendenan tin masha miedu mi ta kore bai tuma vaksina. Awor ki nan bin ku un remedi nan ke meni no si bo tin miedu di e angua bo por tuma e e e remedi ei. Bon sa kendenan ki ta matando nos yunan i nos mes ke meni no tene miedu buska Dios pa awor bo ke protekshon pero bon tin protekshon paso bo bo ta kumpli ke leinan. Ok, ban, ban bek. Min ke para hopi ne koe. Ban na Sirach um, 26, nos ta lesa 1 te ku 4. Dat so, e, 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 awor nos a bisa ku um, e esposa aki ta un esposa, e tin balor, Dios, e ta un manera, un rubi, e ta di kon paso e ta un hende ku ora ku bo hañ'é, e ta esunnan bo por mira e kos si sosodé den bo kas. Bo por mira kada kos ta kana segun ku um, e lei di Dios. Bo a komprendé? Ban wak ke ta bisa, Sirach 26, nos ta lesa 1 te ku 4. Sirach 26, versíkulo 1. Felis e hòmber ku tin un bon esposa. Su bida ta bira dòbel mas largu. Ba wak, ke mene aki na bon ke tin un hende ku ta pleita den kas, p'esei bo tin ku siña konosé promé. I mi tin sigur ku nos tur tempu ku nos ta frei den mundu hasi maldat, kere ku ta bon nos ta hasi, nos tabata diskutí hopi. Ke mene awoki bo mester tin miedu pa bo yuna den bèrdat aki bai den e mesun direkshon. No, bon ke, bo tin ku para e e e kon nan bisa e generashon di di kon nan bisa ofisial? E E generashon ku ta bin? E, no, e kosnan malu ku ta keda pasa riba nos konstante. Dus manera un, un, un vicioso cirkel, un círculo vicioso asina ku ta keda bin. Ku ta keda draai, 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 draai. Sí, bo tin ku para e, nan ta bisa curse, kon nan bisa e curse? E, mal... e, um, e, e plaga, of e, komo e? Un, um, uh, komo bisa e? Un maldición. Juist. E maldishon aki nos tin ku para nan, pasobra nan no ta nada bon, no? Ta maldishon nan ta. Um, uh, bai bek, lese un biaha mas, nos ta lesa te ku kuater. Admit that uh, a lot of people don't even realize they. I've called her, she hasn't responded. I've called her more than a few times. With the Zulu nation. I'm like, what the hell is this? I know nobody know what I'm talking about. You'll leave me on the island by myself. I don't know what the hell Bishop's talking about. Mm. That's what y'all do. Then after class, yeah, I knew what you were talking about. I just don't want to be caught out there. The hell is this? Get on my damn nerves. So read that again. 31. Sí, paso ora bisa kwenti bom, no? Dus uh, manera para nang pone back, pone back. Nos a bai Sirach um, 26 bek, nos ta lesa 1 te ku 4. E bisa feliz e homber ku tin un bon esposa. E ke men, segun e mandamentonan. Un ke men ti e ta sinta wak Facebook, ke konai. Right. Sinta chelele, anto e ta wak yu, e ta limpia casa sin nada. Dus, uh, dus feliz e homber ku tin un bon esposa. Su bida ta bira dobbel mas largo. Versículo 2. Un muher balente ta legria, ta alegria di su esposa. Esaki ta pasa su bida kontentu. Bo por makiná be koi, bo, um, bo no tin stress, bo, bo tin puro konfiansa, bo komprendé? Bo, uh, un muhé, e muhé ta balente, e ta, e ta, e ta alegria pa abo mes. Kere mi ora ku tin, bo sa no, e koki ta hopi, hopi importante, ora ku tur dos ta, si, si bo ta sinti e harmonia ei, Kere mi tur dos ta lucha den tur sirkunstansia, nada por basha boso bou. Paso tur dos ta spiritualmente bezig. Sigui lesa. Versíkulo 3, Un bon muhé ta suerte, un regalo di Señor pa esun ku ta respet'é. Dikon bo kere ke bisa bo un bon muhé ta suerte? Si abo tene bo mes na dje, pasobra pa Dios no tin kuenta di sorpresa, suerte, ta kasualidat. Dios sa kaba ta abo ta esun, ta suerte ta toka bo si bo no tene bo mes na e leinan, ku bo no ta, si bo no ta kana segun ke bisa bo. Bo a komprendé? Pero Dios a bisa bo ku e muhé aki e ta un muhé, nan, nan ta hendenan di balor. Ta p'esei bo ta mira lidernan ku e skohe ta lidernan, bo mester tin balor, pasobra Dios a duna nan hopi konosementu. Bo a komprendé? Sigui lesa. Versíkulo kuater, Sea ku e ta riku òf pober, sea ku e ta riku òf pober, E ta sintié kontentu. Semper e tin un sonrisa riba su kara. Pasobra e ta un hende ku ta, en realidat e ta bisa bo esaki dikon mundu, den mundu nos ta, nos ta pober, pero en realidat nos ta riku, pasobra e promesanan ta di nos. Pero aki nan mentalmente nos ta pensa, oh, e persona aki ta pober, el a bin fe un famia pober, pero den kaso aki e ta kumpli ku e leinan. Bo komprendé? Pero abo, abo, bo mes no por realisá loke ku Dios a bisa bo kinanan. Pero e ta, e ta sintié kontentu di kon e, e ta apresiá loke ku Dios a dun'é e sabiduria bèk, el a yam'é bèk i tambe e ta kumpli ku e leinan pa drenta e reino. Awor ba na wara. E ta materialista. Juist. Ke meni no pleita do òf un hende ku ta murmurá, hasi redu, buska problema, um, dus personanan ku ta de, kisas ta bini en berdad aki ku ta um, buska problema den e kongregacion, den e kas di Dios. Nan komportashon ta sin respet. Bo komprende? Nan no ta wak e unidat. Paso si bo a mira unidat nunka di bo bida bo ta diskutí ku otro, pleita ku otro. Bo ta mira trabou, bo ta mira ora bo bai traha pa iso, bo ta bai pleita na iso? Nunka. Pasobra dikon nan si ta keda bult bult e na bult nan hende nan bai dilanti pero abo ku ta parti di e kos aki bo no ta mira unidat. Awor mi tin un video di un minüt. Ban wak den e kaso aki prome ku nos sigui bai ban wak den e kaso aki Kiko e mucha muhé ta bisa e mucha hòmber? Awor si bo ke skohe e e e si bo ke siña konosé e persona ku bo ta skohe e persona na manera ku bo ta haña ta bon pasobra bo tin gana di drumi kuné, e kos si ta kai riba bo mes. Manera nos a lesa, e kos ta kai riba bo mes. Abo mes tin ku deal kuné despues. Promé promé ke esei, osea, wak, si bo tin bo kas, no, bo tin sekshon A i bo tin sekshon B. E sekshon A ta pa abo, e sekshon B ta bo kasá. Lo mester tin pleitamentu? Un por tin, toch? Ki mishi bo ta wak den sekshon A? Ambo. Si bo sa kon ta bo tarea. Hm? Juist. Ke meni, si bo, si, si ta den bèrdat aki ku um, Si bo tin gana di casa, siña conoce persona bon y tambe kere mi bo ta bay haya un persona bon. Bo comprende? Na su debido tempo. Bo comprende? Paso Dios sa bon bon, tin hende no ta scoge esey pasobra hende di mundo a siña nan bira asina. Anto nan ta bini en berdad cu e trauma ey. Bo comprende? Nan tin e trauma, pero en realidad nan nan a pasa den cosnan, nan a lanta fe chikito, e cos ta keda den nan mente, no? Bo comprende? Cu no, no casa, no hace esaki, no hace esaki. Anto den berdad aki, bon por hacié, no? Bo comprende? Sí, so, eh, wak, ba, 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 ba kibra ke ley, ba word infecta cu un virus. Bo tin ku bai hospital pa drecha, toch? Juist. Tin ku bai hospital pa drecha, si no bo por reset. Exactamente. Sí, paso ora bo bin kinana, bo ta bin pa drecha. Nos tur ta bin malo ki dena, nos ta drecha. Aki den, tin cuenta ken ta super mas mion ku otro nada. No. Aki dena, no, bo tin ku drecha pa cumpli tra e cas di Dios. Sea ta e, sea ehempel pa bo, e, bo yu i bo rumannan, bo famianan, pa e cos aki sigui bai. Bo comprende? Hopi di nos hendenan, mi ta mira hopi di nos hendenan, mi ta mira na Kòrsou, hopi di e pastornan ei ta bin papia bunita, bo sta papia bunita, no, Dios ta kiko, bo sa ku sensianan a bisa aki shete aña kos ta bai pasa ku e maldat ta kumpli ku e leinan. Si bo kumpli ku e lei bo tin protekshon. Ke mene mi no sa kon hendenan aki nan ta usa palabra di Dios pero nan no ta kumpli ku e koi, bo mester tin hopi miedu. Bo comprende? E video, e mi team me manda um, um, e video. Pone e video pa nos wak mira. Paso awor mi bisa, e no mester ta hende pleitadó of hende ku ta hasi redu, buska problema den e kongregacion. Bo comprende? Su komportashon mester, bo mester por mira e komportashon, e mester tin respet. Pasobra dikon mi bisa esaki? Situashon ta pone bo siña tòg me kon un yu no, ora bo keda korigé bo ta Hòmber bo ta bisa, e, e, mi tin dolé kabes tur dia, bo, bo ta korigé mucha, e ta hasi fout, e ta korigé, e ta hasi fout, pero despues bo ta mira e mucha a siña di loke ku bo a bis'é. Awor abo ku ta grandi, bo no por keda bisa bo esei, Dios a bisa, no, mi a kansa awor aki si mi a kansa. Bo komprendé? Bo a keda bisa. Uh, ok, mientras tanto ku ta prepará pa e video, bai na Proverbio 31, versíkulo 1. Ah, no, ta pone. Actually, that's not what happened. That's not what happened at all. What happened was he left the house. We were arguing. I said, come home. He wanted to hang up the phone. I said, I keep calling back, back, and back. He hangs up the phone. I said, okay. Left a voicemail. Guess what? You don't come home, something's going to happen to your clothes. Next thing I know, oh, all of a sudden he had to go to work though, but he coming back. You know, so I, I grabbed the bottle, you right. I had his little pants out. I was like, what you gonna, what, what do you want to say now? You want to talk to me now, right? He over there acting all just like he didn't want to say nothing now. You know that's exactly what happened too. Didn't nobody pile your Listen to me! Where do you think you are? You think you're on Springer? You're not. You're not. You want to go to a therapist? Go No, I don't someplace need a else. therapist. Listen to me. I don't need to see a therapist. I- I don't only need to one hear right person is now going this. to I have, don't need- I don't need only to one see a person, judgment for the plaintiff in the amount of Excuse me? $5,000. No. What about my computer? But what about my computer? That's all. What about my computer? But you gonna sit here and let me, you gonna walk away like that? That don't even make no sense. What about my computer? I don't get no chance to say I nothing. told you, I told you, it's my playpen. I have That's the not right. word. You didn't hear nothing I Goodbye. gotta say about Go nothing. someplace You just went else. sit here. Judge Judy continues in a moment. Ke men pa bo mira dilanti korte bo sa no wa mi sa ku isa Dios a nos awor ki Dios a bisa nos tin ku bai seka nan den tur kos hopi kos ku nan ta husga ta robes pero kere mi ora ku bo ta trata di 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 hendenan ku ta asina ki ku nan ta husga asina ki bon por bai papia kosnan for di man pasobra nan ta pone kor riba un rei. Awor ku ta trata a base di Dios, ku si abo no konosé, bo tin e tarea promé ku kasa, tò? Prueba promé ku kasa, bo tin ku siña konosé pro. Si abo pasa pa tras di e koi, ta konaki bo ta haña abo kuné. Ke meri e mucha muhé ei no ta bai skucha di bo, anto e ora ki bo ke hasi? Bo ke bin bisa nos ku yuda mi den kaso aki? No, ta abo mes a skohe esei. E ta kosta bo sèn. E ta kosta bo sèn. Cuando e sèn a subi. Eh, Yes. ah, eh, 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 como que wes me a cana bai lage pa para nan. Papia ku susu. Yes. Ke meni ene nan ta kere ku um, ene nan ta kere no ku bo ta mira nos aki ta nos mes ta bai judge nos hende nan ora ku Husga. Jesus bini. No me ta bai husga. Ba kom, juist, nos mes ta bai husga nan. No kere ku e koki no ta bai bin bek. E lei ta bai bin bek. Awor ki nos ta kai bou den tur e nashonnan ta hasi abuso di no, pero nos, ora ku nos bai husga, nos ta husga a base di loke ku Dios, anto bon por hasi nada, pasobra Hesus mes ta ei. Ok, ban wak um, um, si bo hasi kon aki ki ta pasa. Proverbio 31, versíkulo 1. Sa e buki di Proverbio nan 31 versíkulo 1. Palabranan di rei Lemuel. E dichonan di su mama a siñ'é. Kiko mi yu, i kiko, yu di mi mondongo? I kiko, yu di mi promesanan? No gasta bo forsa ku muhé, ni bo vigor ku esnan ku ta destruí reinan. Bo wak e ta bisa, Un mama ta bisa um, su yu Salomon, ke meni, si bo no tin un un esposa ku ta kumpli ku e leinan, kon e por siña e yunan? Mi yu, tene ki no buska e muhénan eifonan den mundu, buska un muhé den e, e kas di Dios. Ke meni, si bo si bo a drenta ku hende manera nos a mira ku ta bla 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 bla, habri su boka, Kon bo kere un famia por bai bon, un matrimonio por bai bon, e no ta sano. Ke meni, e ta inkreibel ora bo lesa konenke bo ta bisa, Ombo, nos un ke pa nos rumannan drenta ku ken ku ta. Bo komprendé? Bai na Sirach 26, versíkulo 5. Nos a lesa te ku 12. No, ofisial, ke meni, un mama ta guia su yu kon e tin ku, ombo, bo sa, mi ta bisa, ombo, e kosnan aki, nos ta mirando nan sosodé den e bèrdat aki. Tin hende eifó no por maginá nan mes, no kasá nan, ta siña nos mesun yu, nos ta mira e kosnan ei. Bo komprendé? Anto, eifó na kiko hende e yunan ta siña? Pasku, Aña Nobo, kon pa drumi ku otro, seksual, hòmber ku hòmber, ta kos shushidat tin den mundu ifó. E ora bo wak e e bida di e animalnan, e hende muhénan kon di naturalesa nan ta protehá nan yunan. Awor, serka nos di naturalesa nos ta bai sigui otro nashonnan. Pa destruí nos yunan. Duna nan e fiestanan inmoralnan. Duna nan e fiestanan di Pasku, dus Aña Nobo, ku Valentine's Day, Dia di Mama, Dia di Tata. Dus tur e konan ku no ta pará den Beibel. Bo ta destruí bo yunan, bo no ta yuda nan ku nada. Si animalnan sí sa kon ta protehá nan yunan, kon bin abo no? Anto e galiña no ta bisa tok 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 henter dia no. Pero kon bin e hende muhé, nos hende muhénan sí ta papia mas ki galiñanan. Yes. Um, Sirach um, 26, nos a 5 te ku 12. Manera a, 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 a vuurwerk Zwarte Piet. Pinta bo yu pretu, bai la bo yunan bai skol. Bo sa ke Hopi men tristo, tur kosnan hopi aki. tristo. E ta hopi tristo. Ban wak ke ta bisa, nos a lesa 5 te ku 12. Sirach 26 versíkulo 5. Tin tres kos ku mi tin miedu di dje, pero prinsipalmente pa esun di kuater mi ta morto spantá, redashi, bòmbòshi, kalumnia. Tur tres ta pió ku morto. Ke meni, si bo tin un hende muhé ku ta hasi e kosnan aki, lubidá. Tin tres kos ku mi tin miedu di dje. Anto ku bo no tin miedu? Anto den mundu bo sa no ba lanta mucha muhé ta papia palabra malu manera alma malu. Den karnaval bo ta tene mama ta bai mama ta bin. Apesar ami dia mi ta chikitu e koi mi ta por a tene koi pero pero awor ki mi a komprende ku Dios nos ta hendenan di Dios no ta e kon e bon por hasi nan. Sigui lesa. Versíkulo 6. Pero e kos di mas tristu ta un muhé ku ta yalurs riba konkubina di su esposo. Aha. Den tur e kuater kosnan aki, mala lenga ta hunga un ròl. Ke meni hendenan ku mala lenga, anto yaluzí ta kos hopi peligroso. Sigui lesa. Versíkulo shete, Un mal muhé ta manera un frena mal poné. Es ku purba drech'é ta manera esun ku ke gara un skarpiun. Bawa, e gai ku nos a mira den e e dilanti e korte no, e gai no por hasi nada ma e mester a bai korte. Paso bo ta purba papia kuné na kai inda tende ke bo tin bai korte paso abo no por hasi nada. Anto otro banda manera ofisial a bisa nan ta yama polis pa abo polis ta kue abo sera ku yen koke ma e koi si ta den bèrdat aki ki bo ta hasi bo tin ku bai na e lei dikon paso boso dos a bira unu den mundu bo bo ta dos bo ta bo no ta unu den mundu. Sigui lesa. Versíkulo ocho, Un muhé burachi ta algu ku ta pone hende kunsumí. E no por tapa su bèrgwensa. Na Sigui mirada lesa. di un muhé, bo ta ripará ku e ta infiel. E manera ku e ta bira wowo ta bisa bisa bo ken e ta. Ke meni ora ku bo duna òrdu den kas, bo ta bisa, Ey, tene ki esaki, esaki, ate ta manera ke, manera ke ta bisa e ta bira kara. Enkel lo mester un video pa nan mira kon e muhé aki ta bira kara wak bo ora bo duna òrdu. Ke men Dios a, bo kere Dios no ta siña nos wak e kosnan aki? Awor, kòrda bo, nos ta lesa palabra tur dia, masha bunita. E tin ku sosodé pa bo siña ku Dios no ta gaña. Bo tin ku mira e koki. Tin hende tin ku hunga, ta tin ku paga pa e ròl ei, pa e por, pa e, pa e ta realidat. So ami semper mi a bisa ku dia ku mi a konosé bèrdat, ku mi lesa e palabra awor aki, e tin ku sosodé tardi o trempan. Sigui lesa. Versíkulo dies, Tene un muhé kabes habrí bon na bista. E promé chèns ku e haña, e ta probechá. Ke meni Dios a siña bo pa bo watch out si bo drenta ku nan sin konosé nan, wak pa bo tene na bista. Anto si bo sa ku bo tin yu asina aki, bo tin ku tene nan na bista. Ke meni Dios a siña bo tur tur dos banda. Sigui lesa. Versíkulo 11, Wak bon ora su mirada ta deskará, i no keda asombrá si e kòrta bo orea. E e, ofisial, wak kiko Dios a bisa bo, ku bo dal e stap ei, Ke mani bo sa si e korte bo rea e no mester ta un surprise pa bo. Paso taba skohe el a duna bo e señalnan prome ku ba drenta kuné, e lidernan a bisa bo no e persona aki no ta kla ainda. No, pero aba wak kurpa, bo ta wak aparensia. Anto esei ta bai pasa ku bo. Sigui lesa. El a avisa bo. Versíkulo 12. Manera un biahero ku set e ta habri su boka i bebe tur bebe di tur awa ku e haña den serkania. E ta kai sinta dilanti di tur palitent i habri su koker pa tur flecha. Pa na, pa nos, pa, pa nos tene kon, mi sa si tin mucha por tata skucha, e ta papia di. relashon seksual ku diferente hòmber. Bo komprendé? Ke meni ku bo mira, bo sa no, mi tabata buska pa mi por haña un video di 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 kachó, paso mi por mustra hende na haña kon un kachó no, ora ku e ta loops, bo a komprendé? Paso mi mes, nos mes ta tin 12 kachó den kurá. Ora ku e kachó kita loops ta kuenti 25 kachó hòmber ta kore su tras. Anto ti Dios ta papia di e koe, e ta bisa e hende muhénan ku ta manera asina, nan ta manera kachó loops. E ta papia di dje den sira, pero mi ke bai, mi ke, mi ke bai nana, pero e ta papia di e mucha muhé ki ta bula aki, bula aya den tur, riba tur hòmber. Bai na Sirach 26, 20, na, nos ta lesa 25 i 27. Ke meni komprondé esaki bon. Bon por kambia e hende muhénan aki, bo no por kambia nan. Bo a komprendé? Ta p'esei e lidernan ta esunnan ku ta bisa bo, ey, esaki Ku esaki ta esun kere mi bai pu bo por bake mucha muhe bo ta bisa e lider na ambo bo sa bo ke proof anto asina ey ta bai e ta bisa no dal bai. Sirach 26, 25 y nos ta lesa 27. Segun mi, um, si. Schuif die maar bon, no por si. Oké. Ok, sa que te di Sirach 26, versículo 25. Un muhé sin moral ta manera un kachó muhé. Ate aki, pasobra un muhé sin moral, manera ku mi a bisa wei, nos a lesa e nan ta bula aki bula aya, e no tin kunes ku nada. Bo komprendé? E ta sin moral tòg, e ta respetá bo? No. E ta manera ke ta bisa manera un kachó ta gaña nos ta gaña awor ey bo sa me me lag'é asina pa ene nan por pensa ey pero dikon e gai ta bisa ku e ta yama e muhénan kachó ami ta bisa ke ta Dios ta bisa ke ta yama kachó sigui lesa. Un muhé ku ta sinti bèrgwensa tin rèspèt pa Señor. Bo wak, esun ku sinti bèrgwensa tin rèspèt pa Señor. Bo ta bai 27. Versíkulo 27. Un muhé No puede ser, no. Vai, Sirac. 27. Versículo 27. Un mujer ku ta grita i papia manera lora parse un trompet ku nan ta toka ora di atake. Un hòmber ku ta den un situashon asina ta biba semper bai den den estado di guera. Wak, semper bai manera awor e video ei. Ku bo si bo no siña konosé, kere mi bo ta keda semper bai den e estado di guera. Pleitamentu, nada no ta basá riba e e òrdu di Dios. Ta ko ke mei bon tin bon konosé Dios, ta una bo ta bai pa tin un, kon a bisa un standard ku un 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 um, sa kon a bisa palabra na papiamentu, pasobra Dios ta e ta esun na kabes, ta e a duna nos e lei, statutonan, esei ta goberná tur kos, asta e bestianan tin òrdu, regla. Ku bo ku bo faya ke kos ei, un ehèmpel, den den realidat ku bo faya ku um, ku den trafiko, una ku ta polis ta sera bo tòg pasobra tin regla. Ku Dios ta mes un kos. El a duna lei pa matrimonio, e ta bisa hasié tur kos ta bai bon. Ke meni ku bo no hasié ta e estado ki di pleitamentu bo ta bai ta den dje. Bai na Sirach 37 versíkulo 12. Dus, p'esei bo tin ku drenta ku un hende ku ta kumpli ku e leinan. Konstant, bo tin ku hasi esaki. Ban wak e ta bisa. Sirach 37 versíkulo 12. No, mihó bo akudí na un hende religioso ku bo sa ku ta kumpli ku e mandamentunan, un hende di mesun manera di pensa ku bo i ku ta sinti pa bo ora algu pasa bo, pasa bo. Wak, mihó bo akudí na un hende ku ta kumpli ku e leinan, pasobra e ta pensa mesun Ko ku bo, boso ta lanta huntu. Bai na Génesis dos versíkulo 18. Bo tin ku akudí na un hende ku ta kumpli ku e leinan. Ku bo no hasi esaki, lubidá, bo ta bai haña bo ku problema. Pasobra bo no tin un bon por bai den e palabra pa bis'é, Ey, n'e momento ki ami a faya òf abo a faya, ban wak ki Dios ta bisa. Anto, pordoná otro di bia, sigui padilanti. Ban wak ke ta bisa. Génesis dos versíkulo 18. E ora ei Señor Dios a bisa, No ta bon pa e hòmber ta so. Lo mi traha un yudadó p'e ku ta pas kuné. Bo a wak un yudadó ku ta pas kuné den tur situashon sin un si un kos pasa kuné e ta lanta bo bèk, esun ta lanta e otro. Ba na Eklesiastis kuater, nos a lesa nuebe te ku diesdos. Ke mene e ta bisa un yudadó ku ta pas kuné. Bo a komprendé? E ta yud'é. Ora ku un kos sosodé, e ta yud'é. Awor den kaso aki, si bo no ta dos, si ta un bo ta ainda, ta kon bo por, bo no por hasi nada. Bo a komprendé? Eklesiastes 4, versíkulo 9. Dos ta mihó ku un, pasobra nan tin un bon pago pa nan trabou. Aha. Sigui lesa. Pasobra si un di nan kai, esun lo lanta su kompañero. Ma ai di esun ku kai ora na ora no tin ningun hende pa lant'é. Ora bo ta bo so no, bo kere, bo bo no tin ningun hende pa lanta bo. Ta p'esei nos a lesa ku Dios a traha un yudadó p'e. Ku bo sigui lesa Génesis e bisa bo el a saka e e repchi for di e hòmber, un yudadó, e ta pas kuné, e ta bon. Sigui lesa. Versíkulo 11, Ademas, Si dos hende drumi huntu, nan ta keda kayente. Ma kon un hende por keda kayente su so? Versíkulo 12, I maske un hende por vense un ku ta su so, dos sí por resistié. Un kordon lorá tripel no ta kibra lihé. Bawak, pasobra nan ta unu. Bai Sirach 36, versíkulo 24. Ke meni dos ta mihó ku unu. Dios a establesé esaki for di kumsamentu. Manera ofisial a bisa ei, Awor e hende bla, e hende blanku ei a bin kòrta un mata, rasa nan ku otro, pega nan na otro, a, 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 a bastia e bestianan. E kosnan ei un ta di, un ta loke ku Dios a pone. E muhé ta parti di e hòmber. Awor bo ta bisa hòmber ku hòmber tin kasa. Ta unda bo a tende esei? Bo a komprendé? E meni. 36, versíkulo 24, no? Sí, 36, versíkulo 24. Esun ku haña un bon esposa a haña e tesoro di mas grandi. Un yudansa igual n'e, un sosten fuerte. Un yudansa igual na e, un sosten fuerte. Ke meni, manera nos a bisa ei ku bo siña konosé persona aki, promé bo haña un bon esposa e ta yuda bo, pasobra e ta komprondé. Bai na Sirach 25 versíkulo 1. Pasobra manera nos a bisa ta e unidat, e mester ta un union. Un un hende ku bin den e kas aki, si e ta un hende ku ta bin ku problema, e no mester ta un hende ku ta murmurá òf un hende ku ta plama e unidat. No, bo mester bo mester tin bo mester ta di mesun mente. Wak e ta bisa Sirach 25 versíkulo 1. Sa bo di Sirach 25 versíkulo 1. Tin tres kos ku mi gusta i ku ta agradá Dios i hende, Union entre ruman, amistat ku próhimo i prinsipalmente bon relashon entre esposo i esposa. Bo wak, esaki ta loke ku Dios ta agradá. Bo a komprendé e union entre ruman i tambe prinsipalmente bon relashon entre esposo i esposa. Bai na Sirach 25 versíkulo 22. Un kos hopi importante, awor ki nos ta switch e kos, nos ta switch e. Un kos hopi importante, e hòmber ku kier kasa e mester traha. E mester di trabou. Bo a komprendé? Awor nos ta bai mira dikon. Un bes aki, bawa, nos ta pasa riba dje lié. Sirach 25, versíkulo 22, Si un hende muhé ta kria su esposo, esaki ta hañ'é ku zundramentu i papiamentu di palabra malu, i e ta keda sumamente brongosá. Ta p'esei e ta importante p'e hòmber tin trabou. Kon kon bini e e klas ta bai a base bo tin ku siña konosé persona promé anto bo no ta pensa riba tra. E ta imposibel anto e muhé ta bo ta e muhé ta bo ta kere ta bai kriá bo no. E kos den bèrdat aki e no ta asina. Bai na Dos Tesalonicensenan tres versíkulo dies. Sin trabou bo no por kuida bo kasá. Bo komprendé? Bo no por kuida bo kasá i bo yunan i tambe kon lo bo hasi kome òf paga bo nesesidatnan di kada dia. Pasobra. E sèn ei ku bo haña ei, esei ta esun ku bo por hasi hopi kos kuné. Ban wak ke ta bisa. 2 Tesalonicensenan 3 versíkulo 10. Pasobra tambe tempu ku nos tabata serka boso, nos tabatin e kustumber di ordená boso esaki, Si un hende no kier traha, no lag'e kome tampoko. Ku bon traha bon por kome, unda bo ta kumpra kuminda, unda bo ta paga e nesesidatnan di bida, bo gastunan. No, bon por. Sirach 29, versíkulo 21 i 22. Ke mani bo promé kos ku mester den bo mente, esposa, bo ke tin esposa, traha. E, e ofisial, hendenan no ta pensa ku ora ku bo traha, En realidat Dios ta wak e kosnan. Es Dios sa bon bon na, na bo tempu. Ku e ta duna bo e esposa. Awor no, bon ke bai traha, pero bo ke tin esposa. Bo bo ni no. Tin relashon nan bo, so bo bo kumpra kama. Juist. Bo no hasi nada. Nada den kas, nada bo tin keda para. Juist. Anto, me mira ku den klas di bishop a bisa ku um, Kanai a bisa, Sin trabou no pensa riba tene relashon, bèrdat? Bo komprendé ke meni? Ey, laat mi splika bo. Ta p'esei, danki na Dios ku nos a bin bèk pa nos lanta nos rumannan fuerte bèk. Mi ta gradisí Dios tur dia p'e koi. Ban wak, Sirach 29, versíkulo 21 i 22. Sirach 29, versíkulo 21. E promé nesesidatnan di bida ta awa, pan i paña, ma prinsipalmente un propio kas pa protegé intimidat. Bo wak, ke meni si bon tin e nesesidat, si bon tin e trabou, kon bo por hasi e promé nesesidatnan di bida, awa, pan i paña, i prinsipalmente e propio kas? Bon bon por hasi kosnan aki. Bo mester di e trabou promé. E, e rumannan ku ta skucha, e koki ta hopi importante, no? Bo komprendé ke mani bo mester di esa, e, ka, e trabou promé. Eklesiastis 10, versíkulo 19. No, 22, 22 promé. Ah, ah, mi kere ba bisa 22. Sigui lesa. 22. Mihó un bida pober bou di bo mes dak ku banketenan luhoso den kas di otro hende. Wow! Mihó un bida pober bou di bo mes dak. Mihó bo tin bo mes kas, anto ku bo ta, kon nan bisa, ku banketenan luhoso den kas di otro hende. Ke meni, ora bo ta den kas di otro hende, kiko bo por hasi? Bo no tin privasidat. Bo a komprendé? Pasobra den bo mesun kas bo tin privasidat, anto Dios a bisa ta p'esei e hòmber lo bandoná kas i mama pa e drenta ku su esposa. Bo no por biba den kas di un hende anto ku e kuenta bai, pasobra ta un lei. E kos aki tur ta leinan ta ku Dios a bisa ku bo ta hasié, bo ta anto bo ke pa kos bai bon. No, a kos no ta bai bon no. Bo a komprendé? Si bo a apply, si Dios a mira ku bo a kana riba e kaminda, kos por ta den bo kaminda, pero kere mi, kos Dios ta habri kaminda pa bo. Sirach 29, versíkulo 24. E ta bon? Mi a bisa ku bon? Sí. 29, versíkulo 4. Sí, ta bon, ta bon. Sí. Sirach 29, versíkulo 24. No ta bida si bo mester pasa di kas pa kas. Komo huésped bo no tin mag di bisa nada niun kaminda. Bo wak ku bo pasa kas pa kas no, kon bo tin algi bisa den kas e paso eidenan nan tin nan òrdunan tòg? No ta bida si bo mester pasa di kas pa kas. No, bo mester tin bo mes un kas. Ban wak ku Hesus mes tabata biba den un kas. Ban wak, Mateo 19, versíkulo 4 te ku 6. No, primeramente, uh, no, ba na Mateo 19, versíkulo 4, sí. Bo tin ku sali for di bo cam, uh, des for di e camina ku bo ta biba pa bai den bo mesun kas ku bo esposa. Esei Dios ta ordená e hòmber. Wak ke ta bisa? Mateo 19, versíkulo 4. Uh, 19, versíkulo 4 te ku 6, sí. I el a kontestá i a Ah, bisa. warda, warda, warda. Awor, i kiko mi a bisa bo ora ei? Agora. Um, E versíkulo ku bo a lesa awor, ke ta ta? Sirach 29? Sí, 29, 24. Nos a lesa Sir, um, Sirach 29, 22, no? Sí, 21, 22. Ok. Ban wak, um, ban, wan, ban na Juan, promé Juan 1, versíkulo 35. Mi Juan, a 1, bula, mi, Juan 1, 35. Sí, Juan 1, versíkulo 35. Paso mi a, mi a bula un versíkulo sin bai aki na no. Sorry. Nada. Será di Juan 1, versículo 35. Y e siguiente dia Juan tabata para einan, atrobe ku dos di su disipelnan. Bo ta lesa te ku 39. I ora ku el a mira Hesus ta pasa, el a bisa, Ata e Lamchi di Dios! I e dos disipelnan a tende papia i nan a sigui Hesus. I Hesus a drai wak i mira ku nan tabata siguié. I a bisa nan, Ta kiko boso ta buska? I nan a kontest'é, Rabi, ku tradusí ta nifiká Maestro. Na unda bo ta keda? I el a bisa nan, Bini, sorry, bin i boso lo mira. Asina nan a bai i a mira na unda e tabata keda, i nan a keda e dia ei serka dje, pasobra tabata mas o ménos kuator di atardi. Ke meni Hesus mes ta tin kaminda i keda. Ke meni si Hesus ta tin, si bo a bisa ku bo a sigui Kristu, bo tambe tin ku mester tin un kaminda pa bo keda. Bo komprendé? Nos a seki kla. Um, bai Sirach um, 36, versíkulo 27. Hey, e ko ki ta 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 hopi simpel uh, i kon abo por tin bo mes kas. I manera e escritura meta bisa, o tin hende ta traha yu ku hende muhé, ande hende muhé ta biba den kas. Un bergwensa ku ta. Sí. Asina escritura ta bisa. No ami. Sirach 36, versículo 27. Sí, 27. Asina niun hende no ke tin nada di hasi ku un hòmber sin paradero, ku ta kai drumi kaminda nochi sorprendé. Ke meni, asina ni niun hende no ke tin nada di hasi ku un hòmber sin parandero òf un muhé ku no ta tene su mes. Des e hòm, un, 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 e muhé Imposibel ku e ta bai drenta ku un persona ku no tin un kas pa e bai biba ku su esposa. Te mende si si ta den bèrdat aki e muhé tambe ta realisá e hòmber tin trabou, e tin esaki, esa, e bo komprendé trabou pa e bai biba den su kas ora ku e bai kasa. Bo komprendé ke mende e ta sin parandero, bo ta bula tur kaminda bo ta pasa, manera nos a lesa awor. Oké. Bai na Ekisliastis shete versíkulo diesdos. No, bai na Mateo promé, nos tin tres versíkulo, ma bai na Mateo diesnuebe versíkulo kuater i seis. Dus. Mateo diesnuebe versíkulo kuater. Sí. I el a kontestá i a bisa, Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha nan hòmber i muhé? I a bisa, Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i mama i lo uni ku su esposa, i nan dos lo bira un karni. Kel a bisa, Biba den kas ku otro hende òf ku bo mama ku bo tata? Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i mama i lo uni ku su esposa, Ami i ta nan kere, dos. ami, ami ka sa mi ta skuchando malu, ami ka sa mi tin limpia mi orea. Paso, el a bisa bo bandoná kas di bo mama i bo tata. Ke meni ta un lei e ta. Hende nan mester siña komprondé. Sigui lesa. Te I ku lo seis. uni ku su esposa, i nan Aha. dos lo bira un karni. Asina anto, nan no ta dos mas, sino un karni. P'esei, loke Dios a uni, no laga ningun hende separá. Ofisial, ta Dios a uni esei, a e bisa bo, no laga ningun hende separá. Awor ku bo no kumpli ku e lei aki, ken bo ta kere ta bai separá bo kaminda bo ta biba? Pasobra ora ku tin un situashon den bo kas, nan ta bai mete ku bo. E bo ta bai wòrdu separá for di otro. P'esei bisa bo bai den bo mesun kas. Boso no ta hende ku e situashonnan ei. Ta p'esei hopi di nos no por komprondé loke ku Dios a bisa. Oke, bai na Eklesiastes shete versíkulo diesdos. En Dios a ordená no, el a siña no, el a yama no, awor nos ta bin bèk, no? Wak ke ta bisa aki dena. Eklesiastes 7, versíkulo 12. Pasobra Dios a duna nos e sabiduria aki ku hasi uso di dje. Ta p'esei nos ta tresiendo dilanti. Hasi uso di dje keré mi tur kos ta bai bon. Ban wak ke ta bisa. Eklesiastes 7, versíkulo 12. Pasobra sabiduria di protek sorry, sabiduria ta protekshon meskos ku plaka ta protekshon. Ma e bentaha di konosementu Bo a keda bisa bo sabiduria ta protekshon. Si bo no usa loke ku Dios ta bisa bo, kon bo tin protekshon? Sabiduria ta protekshon. Meko ku plaka, ku plaka bo ta kumpra ko, kumpra ko. Ta me, Dios a bisa bo, sabiduria ta protekshon. Esei ta tur? No. Pasobra sabiduria ta protekshon. Meskos ku plaka ta protekshon. Ma e bentaha di konosementu ta ku sabiduria ta preservá bida di esnan ku ta poseé. Bo wak? Ke mende, Dios ta papia klaramente ki nana ku esei ta esun ku ta protehá bo i tambe e sabiduria ta preservá bida di esnan ku ta posee. Nos ku ta tene nos mes na dje, e ta guia nos. Den tur sirkunstansia ku sosodé, Dios ta habri kaminda pa nos. Bo a komprendé? Ok, bai na Romanos 5 versíkulo 4. Esei ta e último versíkulo. Ke meni mi no a bai den e um, e stap pa matrimonio, kua stap bo tin ku mi bai nana, mi bai pa siña konosé hende na promé, promé ku bo yega den e matrimonio, sa e ti e kosnan aki promé. Mm. Romanonan 5 versíkulo 4. Pasobra tur loke a wòrdu skirbí promé ayá, a wòrdu skirbí pa nos instrukshon, pa dor di perseveransia i e enkurashamentu di Skrituranan nos por tin speransa. Juist. Tur loke ka wòrdu skibí, mi rumannan, bai eidena pa eksaminá nan, paso e nan ta skibí kaba, ta nos a lubidá. Pa falta di nos kibramentu di lei ku nos a bandoná nos Dios, nos a pèrdè tur e kosnan aki. Bo komprendé ke meni? Awor ku nos a bin bèk, tuma esaki na serio i tambe sigui loke Dios ordená nos. Anto ta p'esei e lidernan ku Dios a yama, e 144,000 lidernan ku ta lantando, ta nan ta esunnan ku ta guia e pueblo sanamente ku e palabra di Dios segun Skritura. Ofisial? Bueno, e buki di Sirach 42 versículo 10. So, es loke ta pasa hopi den nos hendenan, manera mi indica awor, e ta sali na estado den kas di nan tata. Den kas di nan uh, mayornan. Juist. Anto esei ya a bira normal. Algu ku ta malu, dor ku no ta no ta wòri ku e leinan mas, e ku a bira manera un lei pa nan pa sigui hasié. Nan ta keda hasié. Será ku Rei Dios sigui dies. Ok, mi lese. Sirach, esaki ta e buki di si, e buki di Sirach 42, versíkulo 10. Si e ta señorita, nan por densor'é. Si e ta den kas di su tata ainda, e por sali na estado. Si e ta biba huntu ku su kasá, e por kòrta orea di su kasá. Si e ta kasá, por resultá ku e no por haña yu. Versíkulo 11. Paga bon tinu riba un yu muhé kabes habrí. E por hasi bo redíkulo serka bo enemigunan. Pone pone nan papia riba bo den siudat. Pone pueblo maldishoná, pone pueblo maldishoná bo i pone bo kara na bèrgwensa serka asamblea. Wow! E kos aki ta un kos inkreibel ke ta bisa pasobra en realidat ku un yu asina aki bo mester pone um, E ta pone e tata na den tur, e ta pone e tata riba bou, no? Pasobra si e yu aki of ku abo no lanta bo yunan den e bèrdat aki, kiko e ta bisa na dies? Si e ta señorita, nan por densor'é. Si ainda e ta biba den kas di e mama ku e tata, anto un tin guia i den nan, den, ami ta papia den mundu, no? Si ta den bèrdat aki, outomátikamente bo tin e lidernan, bo tin e e kasá i e yunan ku eseinan, nan ta lanta den bon kaminda. Pero esaki ku e si Dios a guia nos asina ki bo bo mester tene kuenta ku loke ku e bisa bo. Sí. Dus, ta hopi bergüenza pa e kos asina, paso awendia nos ta hasié manera ta normal. Anto nos no ta stop kuné ni kambi'é tampoko. Anto e mayornan no ta bisa nèt nada, paso e mayornan ku tambe mester sa no ta warda niun lei, konosé niun lei. I tambe, bo mester sa kon hende ta bisa, tin hende ta bisa mi no por haña un hende hòmber bon. Pero manera bo trese dilanti kaba den Sirach 37 versículo 12, bo mester uh, semper ta hunto ku hende ku ta mantené e lei. Si no vaya niun hende, des manera abo e lei, e tambe mester mantené e lei. Si no, bo vaya niun, niun hende bon. Juist. Digo sim, Todo eso no está claro. Juist. Paso tiene ta bai busca. Nan ta bai busca ene na aki. Hey, hombo mi ta, que me encanta un nuevo team. Juist. Nan ta bai busca ene muena aki den carnaval, den riba kaya, ba comprende? Ke men di, ku bo bai buska na einanan ke remi bo no ta haña nano. Sí, so mi ta keda tres dilanti. Paso, yene kasa ta kon tabata bira un homber. No, no ta kon ta. Un regla dos kilo dos. E ta bisa, mi ta bai e kaminda di henter tera. P'esei, sea fuerte i mustra ku bo ta homber. I kumpli ku e enkargo di Señor bo Dios. Juist. Ke meni wak. Kana den su kamindanan. Pa warda su statutonan, su mandamentunan, su ordenansanan i su testimonionan, konforme loke ta pará skibí den e Lei di Moises. Éksito den tur loke bo hasi i unda ku bo bai. Ke meni bo tin ku kumpli ke mandamentunan, esei ta manera ku Dios ta bisa, esei ta hasi bo un hende hòmber. No manera ku bo ta drumi ku yen muhé, anto esei abo ta kere esei ta hasi bo hòmber pasobra bo ta drumi ku nan. No. Para manera hòmber, kumpli ke lei. E lei a bisa bo mester tin un kas, bo tin ku kasa i bo tin ku kumpli ke leinan. Ofisial? Mi internet a bai bin. No, te erando con ons internet, no? Dus, uh, pero no se clausura. Sí. Ok, mi ta spera ku e klas ta a kai na boso na agrado. Anto, boso por wak e klas anytime. Primi pauze, kisas nos a bai... Si, kisas e klas ta largu, pero... Wesa, nos a trese... Um, mas bien, ami ta mir'é asina aki. Pasobra ku si bo ta un hende ku ta am, ku bo ta un hende ku ke siña ègt kita for di maldat, anto tene ki no Dios ta primi riba nos rumannan, no? Dios ta primi riba nos, nos ruman. E nan ta kere, no, nan ta basilá, nan ta buska Dios. Awèl, ta den bo doló lo bo buska Dios. Esei Dios a bisa. I tambe yega, yega tempu pa kibra ku e maldishon ei. Juist. Oké. Dus uh, mi nòmber ta Ofisial Mingel, awe bo siñadó, anto mi lesadó awe ta Ofisial Ezekiel. Nos ta di Israel Uní den Kristu, Hulanda. Anto um, boso por bishitá nos riba e sitenan. Uh, mi no sa si e, e, e ofisial por pone sitenan. Riba nan boso por haña nos e número di telefòn. Boso por wak um, IUIC Papiamentu um, ma, pa mas um, ku boso por tene kontakto, mas informashon, wak e númeronan aki. Um, plus 31 6 8 4 0 5 0 9 7 0. E otro número ta plus 31 6 8 5 6 4 22 50. Bishitá nos riba e website di www.israelunite.org i tambe like i sigui nos riba e Facebook of YouTube IUSU Papiamentu. Nos ta live riba e Facebook tur djarason i djadumingu horario di Hulanda um, shetor pa um, ocho horario di Hulanda. Ke men di sigui nos, wak nos share e klasnan, duna esunnan ku ainda no sa e bèrdat. Bo komprendé? Ta importante. Nos ta bisa, bo tin algo bisa ofisial? Ah, ta bon, señor. Nos ta bisa Dios Altísimo bendishoná bosnan i te otro un klas i un oportunidat ku Dios su boluntat. Nos ta bisa shalom. We used to scream black power while heroin was pushed But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold. From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are how men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.